Почётный гость, давай. Почётный гость, вперёд. Давай. Молодцы, девчушки. Дай Бог. Во, во, так.